Моли. Шумбрачи вечкевикс ялгат, шумбрачи вечкевикс оят, течи кода свал, минек Эрий кель видеоканалось ды кода свал, минь вастовинек Рая Степановна Кемайкина марто, Маризь Кемаль марто, ютазь разнэ минь сонзэ марто кортынек эрзянь оршамопельтнеде. Ней минек ули меленек поладомс кортамонок, ансяк аволь эрзянь оршамопельтнеде, минек ули меленек кортамс эрзянь обуцядонть, эрзянь оймеденть, эрзянь культурадонть, эрзянь раськеденть, эрзянь шумбрачиденть ды ушодтано кортамонок. Рая Степановна, сюкпря, што тынь сыне миненек инжекс. Васняяк монь уле истямо кевкстема. Минек пек аламо материалт и ды интернетсэ, и арсян книгатнесэяк, пек аламо материалт эрзянь раськень оймеёжодонть. Или кода рузтнэ мерить, менталитет народа. Или кода ученый минек истямо вечкевикс валось уле, космопсихологось народа. Кода илязо уле, мейсэ эрзянь раськень, эрзянь раськесь явови лия раськетнеде эйстэ. Секс мекс кевкстнян, минь пек аламо содатано эсенек прядонок, эсенек покштятнеде-бабатнеде, ломанентень, чтоб сон седе вадрясто эсь прянзо маряволь те эрямосонть, сонензэ эряви васняяк содамс, кие сон сонсь истямо, ды эряви сонензэ мейле вешнемс эсензэ ки. Вот арсиде, инескеть, ёвтадо, кодамо эрзянь раськенть обуцязо? Эрзятне весемеде пек кезэрень пингестэ, но нейгак весе седе ламотнень эйсэ ванстовсь видечинь вечкемась. Кода вана ваннан, ёжо ломантнеде эрзятнень ютксо аволь ламо. Чарькодеви улить, а мезть кортамс, улить ёжоткак, мон кортан аволь превейчиде, аволь интеллектэнь сэрде, а обуцясь кодамо ломаньсэнть лия ломань марто сюлмавкстнэ, кона мерьсынек тевень теемстэ. Улить ёжот, но аламо, весемеде ламо эрзятнесэ виде ойметь. А стяко эрзятне видьстэ сельмс цярадить. Сынь а маштыть истя вана салава салазь-колазь кортамо или пшкадеме та-кинень, сынь видьстэ сельмс. Кода мерить, зярдо, кода кортыльть литературасояк, панжадо чамат молить. Удалось мезеяк? Удалось арась, и ули истямо эрзянь валмеревкс, икелькс удалкс а соды. Видьстэ сонзэ арась икелев пелема, икелев молема силсонть пелема арась, и удало пек аваршти, а паряк удало вачкодтядызь. Видьстэ. И те вана минек и паро ёнксонок, но текесь и берянь ёнксонок. Эрямосонть, эрямосонть эрьва кода эрси. И секскак эряви и икелев молемс, вот только апак пеле мерезь, но омбо ёндо аламошкадо эряви и аламошкинеде седе ёжовнекс улеме. Но кинень кодамо пазысь макссь, кода мерить обуцянть, сон истямо марто и эри. Те верьсынек. Тон теньстэ ковгак а туеват. Теньсэ монень маряви, эрзянь раськесь явови лия раськетнеде. Лиятне аволь истямо обуцяст. Мон а карман ёвтнеме конкретно раськень лемть, а карман ёвтнеме. Но содан, монсь пингем перть тень мельга ламо ваннынь и содан. Мерьсынек, косо лия раськенсетне теить вана истя, молить калмнекс ёмболдозь, эрзясь вачкоди видьстэ. Те ёндо вадря, кода уш мон меринь, мекс сон а кекши мелензэ ёжомарямонзо, и зярдо каршо вастыцясь, каршо молицясь соды, те те берянь тонеть а теи удалдо а вачкодтянзат. А омбо ёндо эсенек туртов те аволь пек паро. Зярдо оймесь панжадо, тозонь берянь арсицясь сельги пек шождасто. Теньсэ вана апаро ёнксось. Лиякс меремс, эряви маштомо ванстомаяк эсь прянок. Но минек те аволь пек. Уш мерян, улить ютксонок истят, конат и маштыть ёжоволемеяк, но истятнэде аволь ламо. Вана те эрзянь ойменть коряс. Шумбрачись, эрзянь шумбрачись ульнесь виев, мекс эрзятне раськесь видьстэ меремс ульнесь шумбра, свал шумбра. Ярсылинек эсенек кастовт, видевть ярсамопельде, пиресэ, умасо, вирьстэ ламо мезе эрзятне пурныльть, кочкильть, саильть, калт кундыльть лейстэ. И сестэ чарькодеви кезэрень шкатнестэ лейтне ульнесть ванькст, виртне паксятне ульнесть ванькст. И мезе сынь ярсыльть, те ульнесь ванькс ярсамопель, аволь химия. А мезде сынь ярсыльть? Мезде ярсыльть? Мерсинек, эмежть кастыльть сынь, кодат ульнесть. Ну, модамаресь чарькодеви Петра Первого ускизе Европасто, а Европас сон понгсь Америкасто. Но ялатеке эрзятне путсть тензэ эсест лем модамарь. То есть марь он касы мода потсо модасо. Пурькат ульнесть, немень валынь стувтынек, полавтынек рузонь морков валсо, а алкукс лемезэ пурька эрзякс. Чурькат, куярт, те виде улема сась арабонь мастортнэстэ. Эрзятне Равонть ланга якильть Каспиенть видьс, тюркань мастортнэс и вакссонок кеменце кевейкеце пингестэ эрясь Ине Булгариясь. Биляр масторось эрзятне тензэ мерильть. А сынь весть тюркат, микшнемань тевтне эрзятне ветясть, и улема куяронь видьметне састь се ёндо. Тюркань кельсэ хыяр, а эрзянь кельсэ уш теевсь куяр. Лиякс меремс, ярсамопельтне ульнесть. Сестэ кодаткак чарькодинь пост весть арасельть. Те христианстванть марто сась. А кода сестэ эрзятне ярсыльть, кода шумбрачись ванстови ярсамопельтнесэ? Эрзятне, эрзятнень ярсамост ульнесь сезононь коряс, кода нейгак японтнэнь. Японтнэ нейгак ярснить сезононь коряс. Мезе вана те сезонсонть моли кизэ, кизна мезть ярсамопельтне седе ламо тикше, эмежть, ловцо. Те сёксенть видьс. Телень самонтень, якшамо зярдо тееви, эряви вийсь, энергиясь седе ламо, печкильть ракша, ракшат. Тесэ трильть тувот, реветь, эрзятнень реветне ульнесть пешксень-пешксень кардаз потмо. Пек ламо реветь трильть, мекс оршамонть, пулайтнень, местнень весе теильть понань сурестэ, сынь штердильть. Мейле викшнемс пек ламо эрявсь понань суре, викшнить понань суресэ. Тень туртов пек ламо эрявсь понань суре. Реветнень трильть пешксень-пешксень кардаз. И чарькоди сывелесь ульнесь. Тельня сывель ярсыть. Сезононь коряс якшамо, эряви энергия вий седе ламо. Теленень анокстыльть салтыльть, чапавтыльть парень-парь, куярт, мастумарь, месть костильть. Весь костильть, пангот салтыльть, пекень ламо-ламонь, калт костильть. Салось седе ламо костильть, мекс салось пек питней ульнесь. Салось пек питней, на то и ульнекшнесть салонь бунт, солевые бунты рузонь историясто минь тень содасынек, те кирвазильть кепедевемат, тюремат, салось усковиль васолдо, и сон ульнесь аламо, и микшницятне пек кепедильть питнетнень. И тень кувалма кепедильть тюремат. Седе ламо костильть эрзятне. Ну и чапавтомат ульнесть. Умарь парень парь чапавтыльть. Вот мейле зярдо састь капста видьметнень, ну, те русской трокс сась. А стяко капста те капуста. Занимался. Вот, капстат кармасть пек ламо салтомо. Мейле уж помидоратне састь, ну те того рузонь культурась, те тоже сась или Европасто, или вот седе, седе курок мы не моря, Европа пельде. И кармасть и помидорат салтомо парень-парь. Вот неть анокстамотне теленень мекс телесь кувака, якшамо и чарькоди кудораськетне, буетне покшольть, ярсамопелесь эрявсь ламо. И анокстыльть парень-парь. Ванстома таркатне мацт. Сестэ ведь кельме шкапс холодильникть арасельть. Ванстома таркась мацт. Мацтонть пештилизь пряс. Телень перть чарькодить весе сывель. Вана истя ульнесть ярсамопельтне. Те весе калонь кость, калонь кундыть лейстэ. Эрзятне пек вечкить кал. Сывельде пек вечкить кал. И мон содан, те шкамс эрзятне калонть ярсыть прямо сорныть. А кодамо калдо Лейсэ кодат калтнэ эрясть? Вот в путешественник корталь кортесь, что эрзятне ярсасть белугадо, вот минек Ашо кал, ашо кал и якстере кал. Причем весь якстере кал, вот кета, те весе якстере кал. Ды вейке источниксэ даже ванынь икрадо ярсасть, ды калдо. Бути неень шкане зайчатинадо, ну те нумолонь Нумолонь те вирьстэ чавить, овтат чавильть. Овт чавильть? Овт чавильть. Ульнесть виев истят цёрат, сонзяк теке овто. И торо марто овтонь овто лангс якильть. И изнились овтонть. Пек виев эрзянь цёратне ульнесть. И овт чавильть, и нумолот, и нармунть, идемкат. Весь леднильть. Налт, налчирькеть ульнесть. И те весе молили ярсамопелекс. Чарькодевть весе шумбра, паро ванькс ярсамопель ульнесь. Калтнэнь кундыльть Равсто, лия лейтнень чирева косо кинь кодамо лей чудесь буеванзо, истямо кал кундыльть лейстэ и ярсыльть штюрьба ульнесь, кода ней, ней валонь повалтнек, уха, штюрьба валонть аламот содасызь, а те эрзянь алкуксонь вал штюрьба, то есть кал, ансяк вана калонть кундызь и сеске пидить натой лей чиресэ, те штюрьба. А истя, конась уш икелев кундазь калось мерсынек, тосо уш мацтсо аштесь, ярсак чишка калто, пичепалакс потсо кизна. А тельня чарькодеви эй лов потс ванстыльть эйсэнзэ. Тети кал ям. А ансяк пидезь, а, то есть ансяк кундазь ды ведь чиресэ пидезь, те штюрьба. Сон явови кал ямсто. Вана истя. И мезе? Раиса Ивановна, может, вейке кевкстема. Аволь умок минек мон ванынь документальное кино, документальный фильм, а тосо никак ульнесь алтазь Владимир Ромашкинэнь. Ды сон с те фильмасонть, те киносонть ульнесь пек покш ильведевкс, пек ламо ильведевкст, ды васняяк вейке ильведевксэсь тосо ёвтазельть я келя минек раськенек тюрсь лия раськетнень марто салонь кис. Вот тынь кортыде салонь, салонь ланга, кодамо сон питней ульнесь, алкукс или арась? Эрзянь минек кайсевсь лия тынь кода ломань, тынь ломань, конась пек вадря содасы фольклоронть, пек, кода меремс, цела пингензэ алтызе минек раськень историянзо ваномантень, кода мезе тень коряс корты фольклорось? Мон истят материал фольклорсто эзинь вастне. Но истят тюрема салонь кис алкукс ульнесть, те аволь эрзятнень. Рузтнэяк тюрнесть. Солевые бунты те рузонь историясо, рузонь документтнэсэ. Вот. Те киненьдяк аволь салонь тев, те панжсы кадык историянть кезэрень пингень рузтнэнь историянь книгатнень и тосо сёрмадови, сёрмадови солевые бунты. А уж специально лия раське лангс кайсевтсть, ну, истят истят материалт эзинь вастне эрзятнень, эрзянь фольклорсо. Монень эзть понгоне истят. А содан, кинеть, косто неть арсематнень саизь. Ну, а тюрематне ульнесть, а ульнесть эрзяне раськенть пельде. Тюрематне ульнесть. А минек раськенек сон васняк кайсевсь ли раське лангс? Кода Васенцекс эрзятне зярдояк а каявильть. Зярдояк. Но зярдо сынст лангс каявильть эрзятне лангс, чарькодеви. Эсь масторонзо, эсь кудонзо кисэ эрьва раськесь Ну, да, сти. чарькоди, чарькоди. Ну кода тонь кудот лангс каявсь, тон кармат аштеме на вечамо умарьга вачкодеметь на омбоценть путса, истя зярдояк арасель. Эрьва раськесь, аволь ансяк эрзянсесь, зярдо лангозонзо каявить моданзо лангс, сон сти. Уш саты а саты виезэ, те лията тев. Но кудонзо ванстомо, тиринь масторонзо, раськензэ, эйкакшонзо, тетянзо-аванзо ванстомо. Кода сти? Сти, те лията тев, саты а саты виезэ, сон изни а изним, те лията тев. Но тюреме масторонзо кис паро раськесь свал карми. Истя, истя ули маяк. А кода ина, кудот лангс каявить, тонь лангс каявить, а тона кармат тюреме, а стят карш. Ведь эрзянь валмеревксэсь таго истямо. Вал каршо вал муеви, мокшнань каршо мокшна кепедеви. Ну, те виде, виде. А даже, даже а, физикань законной коряс те виде. А, а васня, васенцекс эрзятне важо раськесь ульнесь. Минек а стяко пазонь ракшанок священное животное лишме. Лишме. Аволь куцькан. Аволь тосо кавала лемезэ. Лишме. А лишмесь важодиця ракша. Чарькоди ломанесь кезэрень пингестэ, пек кезэрень пингестэ сонзэ сон ульнесь идем ракша, сон тонавтызе эстензэ и теевсь лез.